Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивджытӕ хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тугъанты Ларисӕ байхъуыста Рахизфарсы районы цӕрджыты курдиӕттӕм. Адӕм фылдӕр тыхсынц ӕхсӕнадон ӕмӕ социалон фарстатӕй. Фембӕлдмӕ ӕрбацыд 40 адӕймагӕй фылдӕр. Тугъанты Ларисӕ ныфс бавӕрдта, фарстатӕм лӕмбынӕг кӕй ӕркӕсдзӕн, уымӕй. Ӕмбырды тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Тугъанты Ларисӕмӕ курдиатимӕ ӕрбацыд Дзгойты Алик, йӕ чызг Фатимӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амынӕты уыдис. Ныртӕккӕ йӕ хъӕуы ацӕуын реабилитаци Германийы клиникӕтӕй иуы. Фӕлӕ йын федералон бюджетӕй цы 2 милуан сомы рахай кодтой, уыдон фаг не сты. Хъӕуы ма милуан ӕмӕ 700 000 сомы. Бинонтӕм уыйбӕрц ӕхца нӕй. Фатимӕ ныртӕккӕ ис Германийы, ӕнхъӕлмӕ кӕсы паддзахады ӕххуысмӕ. Хорошо, значит, тогда готовьте вот эти документы, которые пришлет она, Лана, или каким образом она будет их передавать, для того, чтобы мы посмотрели и совместно с Минздравом приняли решение, потому что мы самостоятельно, без Министерства здравоохранения, не можем определять возможность дальнейшего пребывания за пределами страны. То есть только при отсутствии возможности оказания этой помощи на территории Российской Федерации. Поэтому я жду тогда документы, хорошо? Хорошо. То есть мы сейчас отцу говорим, что мы ждем документы, которые должна прислать тетя, которая сопровождает девочку в Германии. Беслӕны сӕйраг чиныгдоны кусджыты та тыхсын кӕны сӕ мызды фарста. 2010 азы сын ӕй ӕрдӕгыл алыг кодтой. Зӕрдӕ сын бавӕрдтой, рӕстӕгмӕ фӕтк кӕй у, цӕмӕй йӕ куысты бынат мачи фесафа. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй раздӕр сӕ мызд уыд 10 000-ӕй гыццыл фылдӕр. Ныр ӕртыккӕгӕм аз Золойты Натальяйы ныхӕстӕм гӕсгӕ исынц ӕхсӕзгай минтӕй къаддӕр. Я стала изучать трудовой кодекс, потому что мне деться некуда. Понимаете, у меня трое иждивенцев, муж инвалид, девочка-терапница, она учится. Как я должна на полрота жить? Теперь мне дали уведомление, меня А увольняют, почему она Лариса так себя ведет? Александровна. Ну зачем? Что Наташа, вы никто не делаете? уволит. Не уволит, не уволит, не переживай. Хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кусӕджы ӕнаххосӕгтӕ йӕ куыстӕй сисыны бар нӕй. Дзырд радта, тагъд рӕстӕджы хъуыддагмӕ кӕй ӕркӕсдзӕн. Заработную плату выплачивает район. Поэтому они будут искать возможности исправить ситуацию после завтрашнего посещения начальника отдела. И мы разберемся. Сталины уынджы цӕрджыты та тыхсын кӕнынц, къӕвдабонты цы зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлынц, уыдон. Нӕ хӕдзӕрттӕ доны бын фӕвӕййынц, зӕгъгӕ, хъаст кӕнынц адӕм. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сыхты къӕвдайы дӕттӕ ӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕ нӕй. Цӕрджытӕ бынӕттон администрацимӕ дӕр ӕххуысагур иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бацыдысты, фӕлӕ нырма уавӕр нӕ аивта. Дорогу таким образом сделали, что регулировок абсолютно нет. Моего дома вода никуда не уходит. Затапливается сперва придомная территория, потом весь этот грязевой поток течет ко мне во двор. И не просто течет, после этого еще там многочасовые работы, чтобы все это убрать. Фарста ӕнӕиуварсгондӕй нӕ баззайдзӕн. Райсом бынатмӕ арвитдзысты специалистты. Казбек Русланович обещает, что он отправит туда специалиста. Естественно, что я завтра перезвоню Казбеку Руслановичу и спрошу, что и как, какие решения приняты. Если решение принято, что возможно, есть техническая возможность исправить эту ситуацию. Если нет, значит, они будут готовить другие предложения. Уынджы куыд фӕуары, мидӕгӕй дӕр афтӕ, зӕгъы Цӕлыккаты Эммӕ дӕр. Ӕрӕджы их куы уарыд, уӕд ын йӕ хӕдзары сӕр бахъыгдардта. Ныр гыццыл къӕвдайӕ дӕр цар тӕдзы. Сылгоймаг цӕры йӕ чызг ӕмӕ уый дыууӕ сывӕллонимӕ. Йӕ чызг у ӕртыккаг къӕпхӕны инвалид. Уымӕ гӕсгӕ Эммӕйӕн йӕхи тыхтӕй хӕдзары сӕр раивын йӕ бон нӕу. Районы хицауад зӕрдӕ бавӕрдта, сылгоймагӕн кӕй баххуыс кӕндзысты. Ӕдӕппӕтӕй хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕгмӕ курдиӕттимӕ ӕрбацыд 40 адӕймагмӕ ӕввахс. Тугъанты Ларисӕ сын загъта, хъуыддӕгтӕ лӕмбынӕгӕй кӕй равзардзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъараты Маринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.